Cingx daaih ih zanc oix zuqc goiv hnyouv. Sienx Ziouv Yesu mbuo duqv baengh orn. Hnoi-hnoi kaux Ziouv mbuo duqv njien-youh. Tov Ziouv korv-lienh baamh mienh, buangh liuz taaih diuh Yesu nyei nzung. Zanc hnangv Ging-Sou mbuo gengh maaih gorn. Doqc douc Ging-Sou Tin-Hungh njaaux mbuo. Doqc douc Ging-Sou Tin-Hungh njaaux mbuo. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. O laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, taaih nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, dongh taux nangh da'ziangh yietc liuz nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. O Ziouv aac, laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ziouv za'gengh longx haic, Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, Ziouv aac. Se gorngv yie mbuo mv maaih Ziouv, yie mbuo zungv maiv maengc ziangh maiv qiex tauv. Weic zuqc maaih Ziouv, yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv. Laengz zingh yie mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei en ceix. Ziouv naaiv hnoi ziex jienv yie mbuo naaiv hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn. Naaiv hnoi maaih Ziouv njien-youh a'hneiv yiem Ziouv nza'hmien. Laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ken yie mbuo yangh horpc Ziouv nyei jauv, ken yie mbuo dorh yie mbuo mingh yiem Ziouv jauv. Ziouv aac, laengz zingh, laengz zingh Zaangc Diex. Dorh ziec Tin-Hungh, yie mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh, yie dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Haa^le^lu^yaa. Aamen. Nyei fin-saeng ninh gorngv taux kuv mienh, kuv mienh maiv yangh gan baamz zuiz nyei mienh nyei jauv, maiv gan baamz zuiz nyei mienh nyei eix douc, maiv gan baamz zuiz nyei mienh nyei caangh laangh waac. Kuv mienh, mienh longx mienh, orn-lorqc nyei mienh, nyei maiv benx huotv Tin-Hungh mienh nyei doic. Gorngv taux orn-lorqc nyei mienh maiv muangx zuiz-mienh, maiv zueiz yiem zuiz-mienh nyei eix. Nor maaih zuiz-mienh nyei jauv, maaih zuiz-mienh nyei waac sing-qiex, maaih zuiz-mienh nyei wuov eix. Mbuo zuqc simv nqoi, fin-saeng ninh gorngv taux souv jienv ninh ga'hlen, mbuo za'gengh zuqc biaux nqoi. Ging-Sou waac gorngv, Janx nyei waac, mbuo Mienh waac gorngv simv. Simv nor, yie pien jienv dien hnangv, mv baac laaic doix ziangx haic nyei wuov. Ninh gorngv heuc mbuo biaux nqoi baamz zuiz orqv mienh nyei jauv, mv dungx yangh, yaac mv dungx muangx dongh orqv mienh nyei caangh laangh waac, yaac mv duqv zueiz yiem zuiz-mienh nyei eix. Hnangv nor ih hnoi mbuo haiz liuz mbuo nziex tiuv deix mi'aqv mbuo nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh oix mbuo za'naaic zinc, oix zuqc guangc, zuqc kuei zuqc mbuo. Hnangv se gorngv yietc zungv zoux gong mienh, yie naaic benx gong-ziouv. Meih mbuo yietc zungv daaih tengx zoux gong, mbuo hnamv daaih yie maaih hnyouv oix bun maaih laanh kuei fai? Meih mbuo a'ndorm hietc norm ziangh hoc daaih zoux taux biaa norm ziangh hoc, yie gorngv mbuox, Gorx aac, meih naaic gauh gox deix, nyanc naaiv mv kuv aqv, nzuonx naaiv mv zuqc longc nyaanh fai? Horpc zuqc ninh gauh gox caux gauh koi jaax-zinh longx, lunx caux maaih ziangh hoc zoux longx lauh ndaauv nyei deix aqv. Hnangv nor naaic, gong-ziouv ninh mv oix mbuo kuei, Tin-Hungh mv oix mbuo haaix laanh mienh kuei taux ninh nyei doz. Ninh oix bun mbuo duqv buangv mienz ei mbuo zorngh duqv nyei, ei mbuo qiemx zuqc nyei, ei mbuo tov nyei, ei mbuo oix duqv nyei. Hnangv nor naaic Tin-Hungh za'gengh longx haic. Yie ganh yie funx gorngv Tin-Hungh za'gengh longx haic. Se gorngv Tin-Hungh mv longx nor, mbuo deix mienh mv zueiz naaiv. Maaih yiemc Ging-Sou gorngv taux gorngv, maaih i laanh mienh, maaih laanh butv-zoih mienh, maaih laanh naaic mienh jomc mienh. Mienh jomc mienh wuov laanh nyei mbuox heuc Laa^saa^lo fai Laa^saa^latv. Mienh maaih mienh wuov laanh nyei mbuox mv gorngv aqv, weic zuqc mienh maaih mienh mbuox naaic, mbuo taaih mbuo ga'nziex mv gorngv ninh mbuox zeiz aqv. Yiem laangz zong nor gorngv wuov dauh ong fai yiem Ging-Sou maiv gorngv taux naaiv laanh mienh, mienh maaih mienh nyei mbuox. Taux yietc zungv ziangh hoc taux mienh jomc mienh wuov laanh mienh yaac daic mi'aqv. Tin-Hungh dorh mingh an jienv Apc^laa^ham nyei la'kuotv. Liuz mienh maaih mienh wuov laanh yaac daic mi'aqv. Tin-Hungh dorh mingh an jienv ndiev douc koiv. Mienh maaih mienh laanh yiem jienv ndiev dongh koiv dongh ziec jienv lamh deix daic aqv, yaac mv haih daic. Jangx gaax gorngv mbuox Apc^laa^ham, Ong aah! Yiem mbuo mienh gorngv ong aah, mv baac yiem Janx gorngv die aah, tov meih bun Laa^saa^latv coqv dorh ninh mbuo nduov coqv diqv dien wuov wuom daaih njiec dangh nyei bieqc, ninh gengh kiouv dangx haic. Mv baac ninh gorngv mbuox yie mbuo caux meih naaic, mbu'ndongx maaih diuh zuonx ndo gau, yie mbuo mv haih mingh taux tengx meih. Weic zuqc maaih zuonx gaeqv jienv maanc zungx ndo, yie mbuo mv haih jiex mingh taux naaic weic dongh wuov mingh ndiepv meih nyei nzuih. Ninh gorngv nyungc aqv, bun Laa^saa^latv mingh nyei die biauv wuov. Nyei die biauv wuov zanc maaih biaa muoz, mv duqv daaih norm dorngx aqv, gaux aqv, kouv zungv mi'aqv. Mv zuqc hnoi, hnangv nor dauh Apc^laa^ham dau gorngv, Dorn aac, janx-daic aengx nangh daaih, mingh gorngv mienh mv muangx lorqc. Ninh gorngv, Mv zeiz, mv zeiz, janx-daic nangh daaih nor, ninh mbuo oix zuqc muangx aqv. Apc^laa^ham gorngv, Maaih Mose nyei, se gorngv ninh mbuo mv muangx Mose, ninh mbuo yaac mv muangx janx-daic. Meih mbuo hiuv duqv nyei fai? Haaix laanh gox Apc^laa^ham? Mbuo nyei ong-taaix zeiz nyei aqv. Mbuo ong-taaix Yuoqv Deic Nyuoqc, ninh gox Apc^laa^ham gorngv, Apc^laa^ham aac, mv dungx bun nyei fun-faqv daaih naaiv aqv, weic zuqc naaiv kouv haic. Douz ziec jienv mbietc nqaai taux gorn mi'aqv. Jaang nqaai nzengc aqv. Oix ndiepv jienv wuom yaac mv duqv, mv dungx bun ninh mbuo daaih aqv. Apc^laa^ham gorngv, Duqv nyei. Yie dorh ninh mbuo mingh Meiv Guoqv. Wuov maaih Mose nyei leiz, Tin-Hungh dorh mbuo daaih naaiv. Naaiv mbuo nyei ong-taaix gox taux Tin-Hungh, mbuo nyei ong-taaix gox taux Apc^laa^ham, gorngv maiv dungx bun yie mbuo zeiv-fun mingh wuov, za'gengh kouv haic. Naaiv norm dorngx naaiv za'gengh douz njopc jienv nyei, yie mbuo hnyouv gu'nyuoz gengh mv haih. Mbuo Janx-Ba'miuh Mienh, Hmong aengx jorh, dongh wuov doh naanc jiex yiem deic nyuoqc camv jiex. Tin-Hungh muangx haiz mbuo ong-taaix waac yiem ndiev deic nyuoqc heuc. Tin-Hungh gorngv, Yie nyungc yie laengz bun mbuo daaih naaiv, dorh ninh mbuo mingh Meiv Guoqv, dongh wuov haih haiz Mose nyei leiz wuov oc. Meih mbuo zuqc sienx longx oc. Meih mbuo zuqc muangx Mose nyei leiz oc. Meih mbuo zuqc gan Mose leiz. Dorh daaih naaiv taux naaiv, yie naaiv hiuv duqv gorngv weic laai nyei naaiv mbaac ndo daaih saeng-gorx nyei dorn haih sienx Tin-Hungh. Weic zuqc meih nyei ong-taaix gox taux Tin-Hungh, meih nyei ong-taaix gox taux Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo cingx yiem naaiv, mbuo cingx duqv Mose leiz yiem mbuo nyei buoz-ndiev zeiz nyei. Mv zeiz mbuo ganh bietv daaih. Mv zeiz mbuo maaih buonc zoux longx duqv daaih nyei. Weic zuqc mbuo ong-taaix siouc kouv, mbuo ong-taaix ndortv naanc yiem deic nyuoqc gu'nyuoz, Tin-Hungh muangx haiz mbuo nyei naanc zingh. Hnangv I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh 430 hnyangx, Tin-Hungh gorngv, Yie haiz ninh mbuo nyei kouv-zingh, yie haiz ninh mbuo qiex. Ih zanc yie fungx Mose bungx meih mbuo cuotv. Mbuo fih hnangv nyei, Tin-Hungh bungx mbuo cuotv. Ih hnoi bungx mbuo cuotv daaih, mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo mv muangx Mose nyei leiz, dongh fiev njiec naaiv Ging-Sou, mbuo aengx maaih jauv cuotv deic nyuoqc fai? Mbuo maaih dorngx bienv mbuo haaix laanh mienh fai? Ih hnoi Trump deix nzaeng jienv caux Democrat, dongh ninh mbuo gorngv Dreamer wuov deix lov, bieqc naaiv deic-bung daaih yungz gu'nguaaz zoux zaqc daix mienh, bieqc naaiv yungz gu'nguaaz, m'deix fu'jueiv oix benx Meiv Guoqv nyei mienh. Liuz aengx dorh ninh mbuo nyei mienh muoz yiem ganh norm deic-bung daaih. Trump gorngv, Gaux aqv, gaux aqv, yie mbuo Meiv Guoqv naaiv gaux aqv. Longc mv duqv, longc mv duqv deix zaqc mienh zaqc zingv bieqc. Se gorngv haaix laanh mienh oix daaih yiem naaiv deic-bung nyiemc zien oix daaih yiem, oix zuqc gan leiz daaih. Mv zeiz nimc bieqc daaih, aengx luv yie mbuo aengx daaih daix yie mbuo mienh. Wuov se meih mbuo benx Dreamer mv zeiz. Mbuo Tin-Hungh bun mbuo zoux naaic, weic zuqc mbuo ong-taaix tov, ong-taaix qiex, heuc taux Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mbuo yietc zaqc yiem nzangc-ndaix daaih, taux daaih green card ziangx nzengc mi'aqv, taux daaih nyungc horngh ziangx nzengc mi'aqv. Mbuo mv oix zoux longx, mbuo maiv dorngx bienv oc. Mbuo maiv dorngx bienv. Yie gox gorx fai? Yie zuqc yie bienv mbuo ninh fai? Laaix ninh fai? Laaix meih. Yie nyei zuiz yie zuqc ndaam-dorng. Yie mv muangx Tin-Hungh nyei waac, yie oix zuqc ndaam-dorng. Meih nyei meih zuqc ndaam-dorng. Yie mv haih tengx meih ndaam. Naaiv hnoi Mbuo mv maaih dorngx bun jaiv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv nor ih hnoi mbuo aengx gorngv borqv mingh, gorngv taux unity, gorngv taux dongh fim horpc eix deix nyei. Mbuo jangx duqv yie mbuo dongh fim horpc eix. Tin-Hungh heuc mbuo daaih benx dongh fim horpc eix. Tin-Hungh mv heuc mbuo daaih benx lorngh lorngh dorngc dorngc nyei mienh, mv nzang nziepv, butv longh butv dangv. Tin-Hungh mv heuc mbuo daaih zoux naaic. Tin-Hungh mv zeiz heuc mbuo daaih doh doh naanc naanc. Tin-Hungh heuc mbuo daaih dongh fim horpc eix. Hnangv nor naaic dongh fim horpc eix benx Tin-Hungh nyei eix, benx Tin-Hungh nyei hnyouv, benx jiu-baang nyei gorn-ndoqv, benx jiu-baang nyei fim zeiz nyei. Se gorngv mv maaih dongh fim horpc eix, hnangv haaix nor haih benx jiu-baang? Se gorngv mbuo dongh fim horpc eix yiem haaix? Se gorngv dongh fim horpc eix mbuo maiv yiem, dongh fim horpc eix mv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz, mv maaih gorn-baengx bun mbuo nyau. Mbuo m'nqorngv nqaapv tong aqv. Hnangv nor Tin-Hungh benx mbuo Ziouv, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh benx mbuo nyei gorn, mbuo cingx daaih haih dongh fim horpc eix. Hnangv nor Tin-Hungh nyei waac benx gorn-ndoqv, benx foundation, bun mbuo haih dongh fim horpc eix. Nor mbuo mangc gaax ih hnoi yie caux mbuo gorngv daaih gorngv taux dongh fim horpc eix maaih mbu'ziex nyungc. Yie gorngv taux dongh fim horpc eix da'yietv nyungc, oix zuqc dongh fim horpc eix yiem Singx Lingh gu'nyuoz. Da'nyeic nyungc, oix zuqc dongh fim horpc eix yiem sienx fim gu'nyuoz. Mv nzunc yie caux mbuo gorngv taux da'faam nyungc dongh fim horpc eix. Se gorngv yie ganh zoux horpc nyei hnyouv, meih zoux horpc meih hnyouv, ninh zoux horpc ninh hnyouv, kungx hec gorngv mbuo, mbuo zaangc mienv, meih zaangc meih nyei mienv, yie zaangc nyei mienv, yie oix hnangv nor zoux, yie zoux ei nyei hnyouv, kungx hec gorngv mbuo, mv baac corc maaih dorngx zeiz nyei. Corc maaih zoux mv horpc mbuo nyei mienv zeiz nyei. Corc aengx zuqc mienv muoqv mienv morh zeiz nyei. Mbuo ong-taaix ziex doic baeng njiec deic nyuoqc zeiz nyei. Hnangv nor naaic, dongh fim horpc eix nyei jauv aengx gauh hungh hec, weic zuqc yie maaih gorx, yie maaih youz, yie maaih domh nauz, yie maaih fun doic tengx jienv yie zeiz nyei. Yie ganh, yie mv maaih qaqv, mv baac meih mbuo tengx jienv yie, maaih qaqv henv faaux. Dongh naaiv dongh fim horpc eix benx mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei zingv, benx mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei gorn-ndoqv, benx mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei qaqv, benx mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei daamv. Meih tengx yie zungx daamv, yie tengx meih zungx daamv, mbuo lomh nzoih gapv jienv, mbuo maaih qaqv henv haih borngz haih mingh duqv. Yie mau, meih mingh ndaangc, meih ken yie, yie ken meih. Hnangv nor naaic, yietc norm kou naaic mv haih benx limc oc, zuqc maaih camv norm kou cingx benx limc. Tin-Hungh cingx daaih oix mbuo maaih camv laanh mienh yiem dongh fim horpc eix gu'nyuoz. Mbuo mangc gaax da'faam nyungc dongh fim horpc eix yiem haaix. Ninh gorngv taux yiem naaiv mbuo lomh nzoih doqc yiem E^fe^so da'4 zaang, yie yiem 11 yiemc wuov doqc mingh taux 16 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, dongh naaiv laanh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Naaiv laanh se haaix laanh? Se Yesu Giduc. Dongh naaiv laanh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Maaih deix duqv zingh nyeic benx haengh douh, maaih deix duqv zingh nyeic benx douc waac mienh, maaih deix duqv zingh nyeic benx zunh doz fai zunh kuv fienx mienh, maaih deix duqv zingh nyeic benx goux jiu-baang nyei mienh, maaih deix duqv zingh nyeic benx fin-saeng. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin, zuov taux mbuo yietc zungv dongh fim horpc eix sienx longx hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh. Gorngv lingh wuonh se benx singx maengc. Singx maengc benx domh mienh yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. 14 gorngv, taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv, maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov, nduov mbuo muangx, nduov mbuo hnangv zuqc nziaaux buonc mingh buonc daaih, mietv mingh mietv daaih. Ninh mbuo longc mbienh mbeux fai longc guv guaix nyei sic nduov mienh gan jaav doz-leiz. 15, daaux nzuonx mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Mbuo ziouc ei diuh diuc jauv hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc, dongh benx m'nqorngv wuov laanh. Giduc gunv jienv sin nyei nyungc-nyungc bun sin daux duqv horpc, yietc hlambh yietc hlambh bangc nyatv daux jienv, ziouc gapv jienv benx yietc norm sin. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, laanh ziouc hnamv laanh. Sin yaac manc-manc hlo ceix ganh jiex daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh fim horpc eix nyei jauv, qiemx zuqc maaih Tin-Hungh nyei zingh nyeic, qiemx zuqc Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Se gorngv gong-mienh mv maaih yietc laanh hiuv duqv taux gong hnangv haaix nor zoux, Giduc nyei jiu-baang qiemx zuqc maaih jaa-sic. Mv maaih jaa-sic mbuo mv haih zoux gong. Hnangv nor cingx daaih dongh fim horpc eix nyei jauv qiemx zuqc mbuo oix zuqc hoqc hiuv duqv lorz Tin-Hungh nyei jaa-sic. Hnangv nor mbuo qiemx zuqc jiu-baang dongh fim horpc eix nyei jauv, mbuo mv haih bungx mbuo yietc laanh mienh zoux gong. Mbuo mv haih dorh yietc zungv ndaamv mbuo ninh ndaamv. Mbuo benx yietc biauv mienh, maiv zeiz kungx maa ganh oix zuqc zoux nzengc nyungc-nyungc fai die zoux nzengc nyungc-nyungc. Mbuo oix zuqc laanh tengx laanh. Jiu-baang mbuo mv haih bun yietc laanh mienh zoux gong. Mbuo oix zuqc domh zuangx, mbuo zuqc gapv hnyouv gapv eix. Yie haih zoux haaix nyungc? Yie oix zuqc mbuox gorngv yie haih zoux nyungc. Ziouv aac, yie haih zoux nyungc, tov meih bun jaa-sic yie zoux. Yie haih longc bouv, yie haih longc nzuqc, yie haih jauv miev, mv fai yie haih koi cie, yie haih niouv tuapv. Ziouv aac, bun yie, bun nyungc gong yie, bun nyungc license yie, yie oix zoux, yie oix tengx jienv weic ceix Tin-Hungh nyei gong. Hnangv nor se Tin-Hungh liepc jiez ninh jiu-baang, weic oix bun ninh jiu-baang maaih yietc nyeic, oix bun ninh jiu-baang maaih qaqv zoux gong, oix bun ninh jiu-baang haih duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv zipv Tin-Hungh nyei gong-buonc. Mbuo gorngv taux ministry, janx waac gorngv the ministry. Ministry is gong-buonc. Meih zuqc maaih meih ganh nyei gong-buonc, ninh zuqc maaih ninh nyei gong-buonc, yietc laanh laanh maaih ninh nyei gong-buonc, mbuo cingx daaih haih zoux. Se gorngv mbuo mv maaih mbuo nyei gong-buonc, mbuo zoux haaix nyungc? Yie gorngv mbuox mienh muoz, yie naaic se gorngv yiem haaix nyei gong-buonc nzengc, yie cuotv aqv. Yie mv yiem aqv. Yie mv lamh longc, torngv dorngx hnangv. Yie yiem haaix yie oix maaih nyei gong-buonc, dongh yie maaih buonc zeic zoux nyei, dongh yie haih zoux nyei, dongh yie haih benx maaih lamh longc nyei. Se gorngv mbuo buatc yie ziangx aqv, mv lamh longc aqv, yie mingh aqv. Yie mv oix nyanc baeqc hnaangx, yie mv oix nyanc heh hnaangx, yie oix nyanc dongh yie maaih fin-kouv nyei hnaangx, weic bun yie maaih njien-youh hneiv nyei nyanc. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo qiemx zuqc laanh laanh maaih ninh nyei fin-kouv, weic bieqc yiem tin-dorngh, mv zeiz baeqc baeqc bieqc mingh zueiz ga'ndiev ndau. Mbuo oix maaih mbuo nyei weic. Yiem tin-dorngh Tin-Hungh mbenc mbuo nyei weic bun mbuo, mingh taux mbuo maaih mbuo nyei weic zueiz. Se gorngv mv maaih mbuo nyei weic, mbuo mv maaih buonc yiem tin-dorngh. Hnangv nor mbuo qiemx zuqc laanh laanh bieqc hnyouv longx taux Tin-Hungh nyei waac, bieqc hnyouv longx taux Tin-Hungh mbenc bun mbuo laanh laanh mienh. Mv zeiz oix zoux mv fai mv oix zoux, pienx jienv zoux mv fai diev jienv zoux mv fai, mv zeiz. Oix zuqc buangv hnyouv buangv eix. Tin-Hungh gorngv buangv hnyouv buangv eix. Tin-Hungh ceix en bun mbuo buangv hnyouv buangv eix bun mbuo. Tin-Hungh yiem Janx-Laauv deic-bung dorh mbuo daaih naaiv, Tin-Hungh buangv hnyouv buangv eix dorh mbuo daaih. Aengx yiem naaiv dorh mingh tin-dorngh, Tin-Hungh aengx buangv hnyouv buangv eix dorh mbuo mingh. Mv zeiz kuonx jienv hnyouv njunh jienv, sortv jienv hanc, sortv jienv nyaux jienv biorngh dorh mbuo bieqc tin-dorngh. Mv zeiz. Tin-Hungh gorngv, meih mbuo dongh yie nyei die nyei die ceix fuqv bun nyei mienh, gunv baengh orn nyei bieqc tin-dorngh aqv. Haa^le^lu^yaa! Haa^le^lu^yaa! Mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, duqv Tin-Hungh taaih mbuo, duqv Tin-Hungh ceix fuqv nyei mienh. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz la'guaih sienx, mbuo za'gengh sienx. Hnangv nor se gorngv taux maaih benx apostle, maaih benx prophet, maaih benx evangelist, maaih benx pastor, teacher or doctor. Hnangv nor maaih taux liepc jiu-baang nyei mienh, dongh benx gorn-ndoqv nyei mienh, dongh haengh douh mbuo, douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, Aengx dongh zunh kuv fienx nyei mienh, dongh wuov goux jiu-baang benx pastor, benx fin-saeng nyei mienh, aengx benx njaaux leiz nyei mienh, weic juangc jienv ceix, juangc jienv zoux gong, juangc jienv bun Tin-Hungh nyei gong haih duqv zoux ziangx dunh yunh nzoih. Hnangv nor mbuo mouz laanh mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien, Tin-Hungh heuc mbuo daaih henh zueiz. Tin-Hungh heuc mbuo daaih weic bun mbuo maaih gong-buonc, m'jangc fai m'sieqv. Ging-Sou gorngv taux Ziouv Tin-Hungh dox Singx Lingh njiec daaih mienh gox mienh mbeix mbeix, meih mbuo nyei dorn, meih mbuo sieqv douc waac zunh kuv fienx. Tin-Hungh leih mienh gox mienh mv oix bun duqv henh yiem henh nyanc hnangv, oix bun mienh gox mienh dongh corc maaih qiex nyei, maaih lamh longc yiem Tin-Hungh gu'nyuoz, maaih lamh longc yiem mienh mueiz mbu'ndongx, dongh mienh lunx mienh aengx maaih ganh nyungc dongh wuov haih longc buoz zaux, haih cuotv mingh zoux gong yiem wuov naaiv nyei, benx Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv naaiv mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv duqv dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, mv zeiz mbuo oix zoux nyei. Mv maaih haaix norm gong, gong-ziouv cingv mbuo mingh zoux oix ei mbuo, ei mbuo oix zoux nyei. Gong-ziouv cingv mbuo se dongh ninh qiemx zuqc mbuo zoux nyei. Mbuo oix mv oix, ninh mv gunv mbuo, ninh qiemx zuqc mbuo zoux ninh gong. Dieh hnyangx gauh dieh hnyangx cingx mingh zoux gong. Yie mbuo taux ndaam jienv nzuqc ngau meix, hnangv nyei mbietv guangc nzengc oc. Liuz naaic yie oix oc, liuz mangc gaax meih hnangv nor zoux. Mbuo sienx benx hnangv Tin-Hungh nyei gong hnangv, mbuo nanv jienv nzuqc ngau bieqc mienh nyei ndeic mingh dongh mv gaengh gaatv wuov deix mbuo hngaqv guangc, dongh wuov gaatv daaih deix mbuo bungx douz-lamh zeiz nyei. Horpc nyei fai? Tin-Hungh hnamv daaih gong-ziouv a'hneiv mbuo nyei fai? Tin-Hungh haih a'hneiv mbuo. Tin-Hungh oix mbuo zoux mbuo nyei gong-buonc, dongh Tin-Hungh dingc bun mbuo nyungc, Tin-Hungh paaiv bun mbuo nyungc, mv zeiz mingh lamh zouh zoux dongh wuov ganh laanh mienh nyei gong. Heuc mbuo zoux nyungc mbuo mv zoux, mbuo mv zoux mienh nyei, zorqv ganh nyei guangc jienv mv zeiz. Mbuo nyei buonc mbuo zuqc zoux. Naaiv benx dongh fim horpc eix. Juangc jienv zoux, juangc jienv yiem, juangc jienv horpc fim dongh eix. Liuz mbuo mangc gaax, 12 wuov yiemc ninh gorngv taux preparing and training, perfecting. Gorngv taux oix zuqc luic, oix zuqc hoqc, oix zuqc kauv. Nyungc-nyungc mbuo oix zuqc, Tin-Hungh oix mbenc mbuo, mbenc mbuo benx dongh fim horpc eix, haih juangc jienv gong zoux, haih maaih hnyouv cing-nzengc, haih maaih zingx nyei hnyouv, haih maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, mv maaih pienx, mv maaih waengc, mv maaih nduov, mv maaih gorngv-baeqc. Naaiv benx Tin-Hungh nyei eix. Naaiv Tin-Hungh oix mbuo 13 yiemc, ninh oix mbuo, janx ninh gorngv, to reach the unity of faith. Mbuo zuqc zaaic mbaengc taux sienx fim nyei jauv. Mbuo zuqc faaux taux zaaic mbaengc taux sienx fim nyei jauv. Mv zeiz bueix jienv naaiv ga'ndiev ndau naaiv fu'jueiv nor, bueix jienv naaiv nie-mbung. Ninh oix mbuo hlo faaux benx domh mienh zaaic mbaengc taux Tin-Hungh nyei sienx fim, Yesu nyei sienx fim, weic bun mbuo haih puix duqv Tin-Hungh jiu bun nyei gong. Naaiv benx dongh fim horpc eix jauv hlo faaux. Se gorngv naaiv yie hlo faaux gauh dengv nyei gu'nguaaic, mbuo yietc zungv yie daaih ga'ndiev daaih caqv daic nzengc. Zoux ndeic mienh, ziangh nzong maaih nduqc diuh hlo hnangv deix nyanv nyei ga'ndiev mbuo oix nyei fai? Butv gu'nyuoz mbung nzengc faix deix, nduqc diuh hlo hnangv. Ziangh nzong nzengc maaih nduqc diuh njien-ngou ziangh biouv hnangv, mbuo oix nyei fai? Tin-Hungh yaac mv oix. Tin-Hungh oix yietc zungv hlo fih hnangv, nzueic fih hnangv, yietc zungv maaih leiz dauh, yietc zungv maaih zornc yiem ninh nyei gaengh-zuangx. Tin-Hungh oix mbuo laanh laanh maaih zornc bun Tin-Hungh, laanh laanh maaih leiz dauh bun Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh oix mbuo benx. Hnangv nor se mbuo qiemx zuqc yiem horpc mbuo nyei buonc, bun mbuo zuqc hlo faaux zaaic mbaengc Tin-Hungh nyei sienx fim. Tin-Hungh jiu bun mbuo nyei sienx fim liuz, mv zeiz ei mbuo nyei sienx fim. Ei mbuo nyei sienx fim nor, yie oix daaih zuqc daaih, mv oix daaih zuqc yie mv daaih. Hnangv nor naaic mbuo qiemx zuqc hlo fih hnangv, mbuo zoux horpc nzengc dongh fim horpc eix jauv. Liuz mbuo mangc gaax, ninh gorngv 14, ninh gorngv, hlo faaux daaih maaih buonc zeic souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac gu'nyuoz, yiem zien leiz gu'nyuoz. Hlo faaux daaih mv daaih bangc bangc yie yangh meih guaeqv yie guaeqv meih, za'naaic mbiauh hnangv nziaaux buonc nor, dongh wuov zien biouv ndortv nzengc fai, lamh longc nyei fai? Hnangv dongh mbuo buonc nor, meih guaax guaeqv nyei, guaax guaeqv meih nyei biouv biouv nzengc mi'aqv oc. Naaic hnyangx maaih aqv, biouv maux guaeqv hnangv. Tin-Hungh oix mbuo hlo faaux daaih oix mbuo souv wuonv weic bun mbuo laanh laanh maaih leiz. Yie tengx meih torngv, meih tengx yie torngv. Meih bangc yie, yie bangc meih, weic yiem wuonv zien leiz gu'nyuoz, weic bun Tin-Hungh haih hinc aengv njang-laangc yiem mbuo mbu'ndongx. Naaiv benx yietc nyungc dongh fim horpc eix nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih souv wuonv. Tin-Hungh waac yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz zoux bun mbuo siang daaih, nyiemz daaih, bun mbuo maaih qaqv maaih lingc weic haih zaangv jienv mbuo nyei sienx fim, weic haih zaangv jienv mbuo nyei singx maengc, weic haih zaangv jienv Tin-Hungh nyei zien leiz. Liuz mbuo aengx mangc taux gorngv, 15 ninh gorngv taux full maturity. Mbuo buatc maaih deix hlang hlo mv baac ninh mv gaengh benx domh ndiangx, mv gaengh ngaengc ninh ganh souv wuonv. Mbuo mv daan gorngv hlo mv daan naaiv, mbuo zuqc ngaengc benx domh ndiangx, mbuo zuqc benx domh mienh. Mv zeiz corc muangx mienh nduov mbuo. Hopv zaanv diuv maah, nduqc zaanv hnangv maiv. Duqv nyei lorqc, nduqc zaanv, nduqc gorngv hnangv. Mv baac buov ndongh maah, naaiv yietc nduqc ndongh hnangv. Mbuo mv haih bun mienh nduov naaic, mbuo benx domh mienh, mbuo haih hiuv duqv gorngv, Ging-Sou gorngv, zeiz zeiz, mv zeiz gorngv mv zeiz, haih gorngv yes or no. That you are a man, right? You are a man, you should know to answer yes or no, not between. Mv zeiz yiem mbu'ndongx yes or no. Meih horpc zoux fai meih mv horpc zoux. Tin-Hungh oix mbuo hlo faaux benx domh mienh, zaaic mbaengc yiem oix fim gu'nyuoz, yiem zien leiz, yiem hnamv gu'nyuoz, mbuo haih gorngv duqv yie hnamv meih, yie gengh ziepc zuoqv nyei hnamv. Mv zeiz gorngv-baeqc nduov meih. Mv baac yie hnamv meih mv baac pien buix gorngv, ga'naaiv waaic, ndiev ndongc naaic waaic nor mv aqv. Maaih haaix dauh haih siouc duqv ni? Maaih haaix dauh oix mangc ni? Maaih haaix dauh oix nitv fatv ni? Naaiv nyungc naaiv mv zeiz domh mienh nyei waac. Naaiv se fu'jueiv mbungh mbienv nyei waac. Se gorngv yie, Tin-Hungh heuc mbuo daaih laanh hnamv duqv laanh. Hnangv ih hnoi zuqc yie gorngv taux gorngv, Tin-Hungh heuc mbuo daaih laanh taaih laanh. Se gorngv yie taaih mv duqv ndau gorx, yie mv haih taaih youz, yie mv haih taaih ga'naaiv. Mbuo oix zuqc zaaic mbaengc taux oix fim. Oix fim bun mbuo hnamv duqv zien hnamv, nyiemc zien hnamv. Mv zeiz oix zoux doqc, mv zeiz oix hoic, mv zeiz gorngv mangc piex, mv zeiz gorngv oix ki oix dangh. Mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix hnamv. Naaiv Tin-Hungh heuc mbuo daaih zoux, horpc zuqc mbuo zuqc souv yiem, wuonv yiem Tin-Hungh zien leiz. Yiem zien leiz gu'nyuoz bun mbuo mangc duqv buatc mbuo nyei zien hnamv nyei muoz-doic. Yie mv zeiz mangc ninh hnangv saeng-kuv nor. Yie mv zeiz mangc ninh hnangv mbing ga'ndaauv nor. Yie mangc ninh hnangv Tin-Hungh nor. Weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh nyei fangx, daaih Yesu maaiz ninh, Yesu daic yiem gu'nguaaic ziepc nzaangc jaax weic ninh, weic meih, weic yie. Wuov nyungc maaih haaix laanh mienh maaih jaax-zinh gauh camv naaic?